maete na janga nyoraiga omonto omoriri era no mobekera niye konume amono obori oruo chake gosuaga ogwaka obori ake gwaka omonto oyo toko mokonya nani nabo bari burabura aruo makongo lakini omonto eyere nabagoja buna korete ngaki 27 verse 22 Proverbs nande tako na koni obore mono nyambosa yani bosaiga bosa abana rende gose no muga koteba bono no maete muga kanere mambo yote aye nere mambo yote abana baje kwanda irende gakaba mambo yote yani omonto maete keria manyete koruriri bakoro bono no motebi nge bukungo tebere gochia ta koigwa ere na bari riete moina aria kono denga kuruba koro ekinkia nakoba kuruba koro kobana tiana arabori abantu bari abanene kuruba koro abasacha nkomina barenge metu rero rende ige binto nabo bire muna koriri bakoro are tianda abori koruriri bakoro bari abakoro abakungu ngobeka barenge chirongi rero rende ige binto nabo bibuye kaine nande gogaruka nande gagotindi bakabaruoti barasekero mwaka igure riria otuba igo yarenge yechinguru na rero nebuye kaine. Get to the point. Take a step forward. Bia mono asengencheri baga abatu achire ko bakiroringa Florence orura sobo iko bwense mbuya more nkwane ga nonya tindikieni mbuya more imanyeta abange bakubinga akana kugeze tuganyete gete nakwo Marita Isaka Matagaro 1 SDA Church Matagaro District South East Kenya Field namba ibere ninde people igaba iri mo na korengera ligonsigana nonde tanya korengera linganso ataki gosara anywe namba isato tora sarogendo womenyo wabaya umogoko botambe timori kogenda mintonjo togende kaseito igoro ase elia abaje bari wejanda gose gojande katimoli mintonjo togende Tata Nyasaye kwana mona intwe bunora lera bebe ya sole na kuogo sabasi yeso oyoro motori ito Biblia goteba remia abantu bane remia abantu bane nabonya sawa itate bire haleluya Biblia goteba ngachinga kichio moelio ama benabe ama kweli nabe na baranyora makweli mbarangeria baremia nakiye kogera enkayo mongera Florence ya torangeli twensi bare gokira nabo totare komanya gose Florence yotimokire naomba Biblia iseme 5 verse 16 Amos etigatebe asayo ayanaro omonene Nyasaye bwemeganda oyoro omonene atebire aratiga ekyo basoma na gikeri igire gosine ekiao soma kerikeri ikiro ebirero mbi base kiraro kionsi chiemechie nase chinchera chiaye chionsi abantu babere baba abantu mbarere okay soma
bakobuga obe mbarangerie abaremia bache korera bono rero buna tukaranseta igo tuachire ekiagera tuarangerie gubuna abaremia nakiga kogara na Jeremia goteba rangeria abakungu bamanyete kobokia amagombo batebie bayerere endeka bakubokia amagombo amariga iteke inki amariga go itekera amakweri aetire asebibao aetire asoire baka chinyomba chiabaruoti aitira abana baita abasase chichiro erinde Jeremia oteba ngakwana ayana romo nena goteba onyo monto ligeti wetogia etogi ngana mumanyete orori lingane lilioka iwa ekidautia kongokia ekerako na kobara matukaye ekeraro cheboko na gokia eretaro chigo sama tukaye na amange lakini mboli nsanga muna kwara gendere iriga emiaka nere ngoro chora amenye oko uwo monda de ngando chinge miaka 5 ero ninda amenya nonye menya tano borwaire 39 verse 5 and 6 Psalms etigatebe nama amatuko oyinda utia watabi Nyasaye amatuko kwangete na amenge engaki yobogima bwaye igako yerigereria oranga terigento asobosibwao bono amaene kero omonto nonya bweterete obukono aratiga wachakire basome bintu byao some bintu kerigire nonya kero omonto bwetenerete bokongu nigo igagweta bwango buno omwaga isano nemo gokoba moyo manyang'aya n'omwaga ogoetoiyerie bituma ogenda nando eta nando bigoroki kerige kogorogeka igo naye manyang'a n'omwaga taimang'a nambwetenenerete nande mbuyore ekero ogwepima okwerigeria ekenyoro kwerora ng'a monto taiyora agoikere lakini inyora aya n'omwaga ase erieta ria Yesu. Verse 6 Mwanyabanto nigo agotara ore buna omogwekano. Mwanyabanto igagotara ore buna omogwekano. Okorora ase okorota. Omogwekano omonto akorora ase okorota. Niga agwechanda bosa. Agwechanda bosa. Asangererie nibo. Korende tamanyeti ningo orache koyeria. Omate buna twechandete iga omonto abwate chi account nonye isato. Abwate inye ondaga kunyete getukora agosoyo gosoigweka atasoki agore kende kiya atasoki chiboire nyagitari iroka bangira nkoranga okibare akonyareka bakoaranse chibesa chiana koriwa ere chiaye chiro mouko omate gokate ngoborwaire mboteneine aba barabumba genderete gokorwanirira lakini nabera nyareka nenga gokonyurugwa ikanyagitari bese echi chiabonchi kogokonya bono gokoba moyo manyaya no morengari eariganie ekiagera wakati wowote chochote chaweza kufanya nini na kieko arayubwa gokuana buyongoki iwe waikira ayu 7 and 8 aiga manyanga obogima bwane ni gobore buna embeo ona ayubu ereke tiga koranga mayata iyo gojibosio omonto ondoche bono nabona enda atandore nonyang'ake bona ye nondoche korende bwango nimbe tindio omaete buna torocha ineiga nabera abenga bwango ntokobo buna twacharero nabera abenga tokorwa nande ntogende buonde abande bache buone nakige kogera yuwa batangere obogima bwaya iyakoborora bunembeo rero no mogoko togotera amo
korende bwangoiga ngotigana tore keroyo marare ime asembera mbuya sokorara ayerera oye tige ense teri nago semeria ense yengo sambwere ayebeke ange se chinchera chonsi ekonuge kobuga goko moyo manyanga na bota abo mambia bagakankora ngoki bare batari aba baro musangirekana ama etengere ekerara ruara nyare kepi monto maniare borere korumambi bakamaragoba igori yari na liara nche Yesu na liara arangeria babazi tabamosabere nane na liara arangerie batiso ngekiagera oborwaire mbo muoro kinga gochiwosio bogimambo iyo bagakatigamba inyoriga na bora akwe otaruare ti 4 verse 20 Ayubu 4 verse 20 Ayubu egotebaiga abantu nabo baranyare koba moyo ase nkaki ya mambi bona rero twaboka iga twanyora turi moyo twachire kurera Florence kurende morogo betaraika omaete chinsanji tigarete kurubono gochimogoroba kwanyora baiti egari chinchoke chigoite gose ng'ombe egoite gose omonto aruterige natabangete omogano oerero basirire goika kare na kare gosirete goika kare na kare ekiagera konya okonyakorengereri ng'a nonchoke nonchorerie okagete ng'a gokorarwara kubechandera omaete muno ogokuondete yogwechandera egento gioka togwechandera nkeri ng'a rende gote kiabeire bono mugeni njo mwenyeji afanye nini egento torechandere netumbo ekero togenderete kuna koroberia matangao bono gokoba moyo ancha Yesu ekiagera nabora akuota rwareti omaete abangwana mbare bakoranga oki na barabu yani ere igakona korosie purani ng'a ning'ende ekanisa motienyi ogochoro pi togontiga ekurusedi eraroberi gwero pi nari nkobatiswa ekambi ekaro motienyi onane nari ndabatiswe omaete gogokugatika berega otaragenda ekanisa eburani eikwaro etaereti eino ekoerera ase ogokwera 146 verse 4 Psalms ekero omoiko orura ase omonto ere niga koirana ase amaroba aye okoirana ase amaroba ase arwete ase kwarwete ase rituko erio ari ase kwabutokera moyo emerobere yaye nige kendo kende gionsi gwapuraneti omogano oyo okorire ng'aki ona tonyagotea ng'omaete aro tari engare na gonchoka yani omaete nabanya kwegani aya nyokware ng'ang'e epurani eyi yakorire ng'aki ande igwa onya gokona korengereri otaraikera ichibu nande kogokwa orengereri ng'a gotoro ng'anto nakogosabera ng'a Nyasaye chenchie ebikoru biao ng'ekiagera omoiko ono oratigare ase tore aye gabuge ng'ainete 12 verse 7 Ecclesiastes erio orotundoirane orokobutoka moyo orotundoirane ase riroba ase rwarwete na omoika oirane gochia ase nomoiko oirane gochia ase Nyasaye ori oyo rwete igo gokoba moyo tobasa korengereri ng'a nototigere omoika ng'a tonagogosabera yani eki kinde nkeiyo ase okobutorera engori omogano oyo okorire ng'aki omaete egento gekorangokia ekero igoro egoika ng'a Nyasaye gakoigora chimbera erinde atobekere omoika igo torengereri ng'a ng'omoiko ng'a gogwakure kwara akure ekero Nyasaye akoigora chimbera ekiara atobekere nomoika 37 verse 13 and 14 Ezekiel 37 verse 13 and 14 Ezekiel inwe abantu bane
ekerekio ndaigore chimbera ekerekio omonene ara igore chimbera mbarusio natorusio elio nali muramanye elio nali turamanye ng'a inche nincho omonene ng'omonene nere oyo totongete naende nere ochire gotorusia ase chimbera 14 omonene nigo ngoteba iga bono omonene gagoteba iga nimbeka omoikone bono omoiko orio osogete okagenda igoro omonene nayobeke ime yao abeke omoikone ime yane eri gikebe nainwe namobe moyo naintwe natobe moyo bono omonene natorete atobeke ase ense yaito igo gokoba moyo manya ekero omonene ara igore embera yao ekero ara igore embera yane ekiara ambekere n'omoika orio chiete igoro riri nabutogete nakigekogera Daudi agoteba ng'a ekero abachenu bagokwa ayi gakoba amakweri engenche ase obosi bwa omonene ekiagera ekero arairane ekero akoigora chimbera nababekera omoika efamiri y'omong'ina Florence ine abakwete nababe moyo naende 26 verse 19 Isaya 26 verse 19 Isaya abantu baino bakwete mbabe moyo naende emebere yabo akwete bono bari turatoke turaira ase amaroba totere n'omogoko rime riaito indibe rioborabu igo gokoba moyo manya ekero orakwe naende nobokigwe intotere n'omogoko bari baraba abanyaboronge barabo bagokwana amang'ana akobwatia 25 verse 9 Isaya ase rituko elio bona ase rituko elio ekero tokoba moyo mbatebe iga ntotebe iga rora oyo nere nyasaye oito oyo nere twakaganyire erinda anyare gototoria oyo nere omonene twakaganyire tiga togoke na gochenga ekiagera otoreteire ogotoreka haleluya gatokoba moyo tomanye ng'ekero nyasaye arache igo turagoke na gochinga totere ogotera kwa Musa n'emanwa yaki yeng'ondi ekiagera nyasaye atoreteire ogotoreka efamiri y'omong'ina Florence nyasaye noaramo nainwe ekero Florence atararara nyasaye noaringi naende akaruri ibaga akarara bono morangerie mobori ng'omonene ninkikere tokore Bibilia egoteba ng'andange ng'aki nimbairanerie nimorokeria amang'ana amanene abisekanete aimotana komanya namba 2 bari bakorokwa abo omonene igo bakorusigwao basoa ase ogotimoka 57 verse 1 and 2 Isaya omonto omonyene oboronge nigagosira omonto omonyene oboronge nigagosira betari korenge yayo enwa bomonene abege korusi na omonto onde takomanya ande monto onde tayokomanya engencho yaye omonyene oboronge nigakorusigwa korwa asomo igakorusigwa korwa ase obobe oso ase omorembe abo bagotara ase oboronge nigo bakoba batimogete imbabe batimogete ase chimbera chiabo haleluya naye gokoba moyo kana kwebori ng'aine era abana akwa taimang'ana noboruire borang'ite taimang'ana nachari taimang'ana ande akubosaigo lakini era abana akwa nimbe ntimogete ase embera ari ase ende abekwe bono igoro yao na nigoro yane ekiagera ekero igoro egoika okobokigwa nigo korabe chinsemo 2 Yohana 5
Efungo 28 na 29. Yote baiga. Timoku Asaya. Nakie nsango chere. Ekera abantu bonsi barase chimbera. Bara iweli omonene. Na barabwomba soke. Bali bare gokora amaya. Asoko boki gwakubogima. Na bali bare gokora amabe. Asoko boki gwekina amagana na abere. Nekero gosoma okumanuka iye goteba ng'a kero omonto nagambiwe buno gokora kwaye kwarenge. Maite nacha gukuminga Yesu goetera Yohana iyagoteba ng'a ligeria ngochande neng'eria yane ndetera kero omonto tari kero abantu. 22 verse 12 Revelation. Ligereria ninchiche bwango. Ndeta neng'eria yane amona inche. Omonene natoe buno ogokora gwaito kero yomo ogokora kwaye igoto base kunyakorengeri ng'a nchomaete muna nyare bagerete ntari gochie kanisa ng'ekero Nyasaye arache nonyene kero aramborie ng'a nyarebe nambere obosaiti Nyasaye taigucha kobori bosaiti mosaiti takaiyo igoro yao igonye gotigete kanisa ng'a gwatigere nyarebe ng'ekiagera akogaragareti igoro nyarebe oitakaiyo na kiekogera na Paulo nera korika ng'a ase igo kero omonto nache gwekwanera bosi bwekina kero omonto tari kero abantu igo gokona gotamera kiagera batagokorera buya muna kwarengereretie okabatigera chikanisa libaga yarenge kanisa chikaba chikanisa oinyore boro ng'a ekero Nyasaye gocha getamero ng'akoreti ng'aki nkeiyo kero omonto akogambigwa buno ogokora kwaye kwarenge. Enchiri korwa segetabu kia Luka isane emo ebunge 45 goika 4 kero omonto gocha asende nakoigwa mang'ana na koyakora bono Yesu nkorokia ara borokiwa buno omonto oyare Number 1 gakobugekanigwa omonto agachete nyomba agakunya omosingi gochinse mono era akabeka oboroso bwaye ase egetare ekereto igo yacha embure nyinge eoro egachigotema gwaka enyomba eria nechinguru tichieti nenyara tiyanyara konyegerigwa ekiagera oboroso bw'enyomba eye igo bwagachete igoro ase egetare ono oyo okoigwa aro nabebuku yateba nandi nabegwenerete tomenye igo lakini rindi buna mung'anya abantu manyete ebinto mbiri biguchi biyasinya nonye Nyasaye naroche ng'akinera nigo agwekaine omonto agachete nyomba igoro asama gabwekaine omonto agachete igoro asamaroba atabegetwe oboroso aratiga ego wanzire kobeka ebintu byao etabegetwe oboroso nabo eoro bone eoro koyachigocha ekayaka nechinguru ekagwa bwango nokogwa kwenyomba eria gokaboko nene mono bono gokoba moyo chinyomba ibere enyomba eyemo ekagachwa ase egetare enyomba yende ekagachwa ase amaroba era akarengeri ng'a nara agacha nonya nigo mochando tuyo ekere eora yachigocha ekanyiaka mara moja ekanyeiyeria ine aye okwegena kwao ng'a yo agachete ekiagera egetare Yesu ekero kwaigure kembuga mbugu kende iyo goteba inkanda agende inkanda achie maete pariti mayo ngongo kiari
ekero bakonya matenga bwana kirango tuogerero ole ntore no mogeni iya komenta gwake eriogi oteba Yesu omwana o Daudi korang'aki ng'abona aya ganto gakego gagochikoba omadenga yani gakiaro pi bokristo tari riogo monto akonyonsereri eyikanisa ejinde achintige ayo mate nyumba yao gwagacheta ase amaroba iguru naende gobwaterereti okaraso toganyete ng'a kaingo chia omonto angose erinde ntige kanisa bono omonto akogose takogose ase ekerogo giekina mbarenga mokare naye bweka bono naye gokoba moyo taima ng'ana chioro chiachire makwerire are gochia borwaire mbore gochirogora ebitina mbire korumata ogosegesunkora chisegi ao chenga juu ya mwamba katika jina la Yesu ekiagero yogotamera takogokonya bono kana kwe bolinga ine okwegena kwane ng'ai bono mbegete ingonse meretie yani omonto agochikorigereria omorai getogure rero omanya kobwateri ng'a ase abarai batukire bibiria bagwereire kani ntunyagesa ubosa igoro nyagesa ubosa takaiyo nondo okabwata takakoreti ng'aki omaete ekwaya nere gose nomobiri ona yatera ng'enchera eyarosiwe enchera yetaabu abachenu nauboka baraso omaete ekero waigire Isaya 35 verse 8 ntange enchera egochigoro nekabwata abasomi nabatasometi enchera enenero isirie buya nebeo enchera enenero isirie buya ase bari beagachete ase Yesu kobegetare kiabo nero sigwe eyo nigera arokwe enchera enchenu eyigera arokwe enchera enchenu abantu batachenegeti tibagoeta one enchera eyo bantu batachenegeti imbagoeto enchera eyo nigera abe abantu ababoka igera abe abantu ababoka bari bachenegete bagoetao nonya nabara abaliri yani nonye mbari barabariri okorigereri gwakuminga gaki noyo nere abantu nabariri kuone nomoriri mono tagosira endo tekobao eki okwenderera gochinsa ng'ai koigo nateba twaugeri ong'ete nkobwateti okay ase enchera eyio noba omoriri ase ense eye noba tosometi ase enchera eye PhD tekaiyo masters teyo egento keronkeri ng'ai kwagachete okwegena kwao onye kwagachete ase getare utatembea taratibu katika jina la Yesu bono gokoba moyo eagacha ase Yesu takona korigereria abantu baragoita omoyo takona gotegerera amang'ana y'abantu igo baragoita omoyo ekiagera Daudi are gotegerera bamura bamwabo tare goita Goliato ekiagera kerakobabori ng'a bono Saura ateba oyo oraita omonto oyo nkiaramoe momuru mwaga mona oyo oraita nkiarama nkio kiogosari kobori agakuminga onye ntu abasacha tuwasinyu kana yagaisi ogocha goite giant yeye ekinkiaba mochando ekerogo soma mariko ningoite nogokunokoba amochandete koruka pake kanisa lakini tamutigereti kanisa bakagenda bakengori asenge nchana tare kotegerera mang'ana penina nyasaga siseni ana akanyora omwana okoroku Samuel haleluya takona gotegerera mang'ana y'abantu takona korigereria abantu ekiagera marika gontebinga abarasese niguboka imbalia bategemete Nyasaye bamusemeretie bamanyetinga oyo orabarwanire segiende yonsi nere Jeremiah 17 verse 7 and 8 asesenirie omonto oli omosemeretie omonene oyo ogosemeria omonene nere bwekora nyoro gosesenigwa ekiagera omonene nero gosemeria ekiagera eramanyetinga mechandende yonsi kende gionsi ogosemeri kwaya nase Nyasaye kore omonto oyo niganga muno omotosimekire asoroche waria basemeretie omonene igo bakoba buna emete esimekire roche mbarabare
na emeri yaye nige koranda omori bw'omonto oyo gokoranda gochirocha ase obokendu bore ase amachare omoto oyo tori kwoboa egurugura yani ng'omorakera nocha moto oyo tori kwoboa ekiagera orange na amache ekiagera amata aye niga akogenderera koba amabesi ine ayekera okona kwiyagacha okona kwagacha enkoro ya ase Yesu ase egetare kere Yesu ninkio okwoboa esegine ndoro tiga torore oyorayebuwe gonde yeruoti yisasebendera twatenenire naotorabuere naomorembe obokonyano kwao nobuya bwonsi obokonyano kwao nobuya bwonsi kabe ensemo y'omonene butambe ng'ana onyene ekero tokumirana na amatemwa nacha konyora ng'a Nyasaye tagorenta amatemwa asore muna chinguru chiao chitang'ana yani nabenga tokorusia omwana CPC omoire secondary omo amatemwa goikaegwa amatemwa CPC ekiagere inere esirabasi asomire naende Nyasaye akoreta amatemwa ase chifamiri chiaito oreta amatemwa andonsi ase tokoba erinde amatemwa yatukanye naomba Biblia iseme 2 Corinthians chapter 12 verse 6 and 7 2 Corinthians chapter 12 verse 6 and 7 naki onye ndigetie gwetogia auragoteba ng'onye ndigeti gwetogia angatinaba omori angataba omoriri ekiagera nintebe kene bona nebetereti atebe kene korende ninyetange yes omonto tambalera kubwaya arocha asende ayarocha asende goseko yaigwa korwa asende verse 7 erinde timbaisa gocha koenena bauragoteba ng'erinde tabaisa gocha koenena goetanie ekerengo ekiagera ase obonge bwokomanorwa akaegwa rigwa tigokaigwa naye kwarenge akaegwa rigwa rimubetete ase omobere omotomwa osaitani ang'ake timbaisa gocha koenena goetanie ekerengo iga amatemu tokumirana naro iganga chipambu chiri chiri ase epara ekere entere betachete amaguta ekorire ribosio yarora atari yakanya erinde yaeta epambu nonya naye otare koegwa emechando erioroche okware gocha koenena bobe ata abagaka mbari bakorangokia yani ekero akorigereria iga atare koegwa omong'ina otamanyeti gwesoka kanga abagaka bande mbaseria abang'ina babo ekiagera batamanyeti gwesoka bono riria atagete goichencha oria arorire oinyora ng'a obe na omong'ina one nere tamaeti gwesoka igo otimokero omong'ina akaegwa omogaka okonywa akoreta korwa ekonda riria aikiri nyomba nero osoki gochimate naende tori komanya gose nabogoretie naende agoeta ase ore ogokwania okobori muna ase aywo omire pa okagenga okoremesia agocha koigo gapimete erinde gogoteba ng'a nero oira akobori ng'a riria naete aria nkwarora nabwate kende lakini erio iga agasiberete erong'inse otare koegwa oyo ogosibera erong'inse kango ngwachande abakungu bande ekenyora ase okona kwerorarora bono riri gwachakire kwerora iga kwenyora ng'a obe rikerega amarebi nakorete ng'aki omanyete nonya na abana bao mbari gokoigwa nabo kwabakineti korunse buya gochi yakorire buya
omaete bana bao mbari gokoigwa nabo kwabakineti korunse buya kwareko nago kwana ase abanto ng'anje gaki omwana achiase nanche nkomorigereria okorigereria gweka igo sense danger ono bono gati kabera omwana oyo abana abamba aika bakobori ng'a mamu ng'aki gwateba kere kieke ekinge ekoba basi bono riria otagete gochaka koeresa buna abana bao barabaya kwanyora ng'a obe riri barenga abaya omogano ori noerete rero igo baenenete buna chinda chiemetu waslow down ige amatemu tokoumerana naro nari ng'a atokanye ribaga kware gocha koenena ase obogima obo oinyore ng'a Nyasaye nakoganetie haleluya mokutasari igo ng'aki amang'ana amaya ase gentoki omaete rero iga bwango iga mwarora omoochokana okoba ase ense mwarora amang'ana aywo yaani ekanisa egaochokana gochia moenari na ense egaochokana gochia omaete Nyasaye agoteba ng'a natindi abanto bonsi pi bare ase ense Jeremia 13 verse 13 and 14 mang'ana narabere Nyasaye agokorera mwanyabanto Jeremia 13 verse 13 and 14 erio batebie aya naro omone nagoteba nintindi abanto bonsi pi bare ase ense tiandabori ense yatinda gose tetindeti naende okogaroka naende egagotindi baka abaruoti bare ase ekerogo mwakaigure riria otuba igo yarenge echinguru na rero nebwekaine arafu naende ingotindi ara abakwani atindi n'ababani erinde erio kabara ase ekanisa bakaga emeremo bagokora neye ekanisa kumbe gati yense n'ekanisa tabauti tekoreti ng'aki ige egento Nyasaye oko number 1 iyagotindia abanto bonsi pi buna totindete iga egento kende nkeragokora verse 14 nimba tuomanie omonto ase omonto muna tore nsa turachaka kobarigu ng'aki ntanga abanto motuomaine na barabu omonto naimoke korunsa abatatuomaine nonde arafu nimba tuomanie abaise na abana babo abamura igo gokorora abamura bakare chikoni bakare korosia kamukunji manyang'a Nyasaye obangire kobatuomania ningi ekiagera ense yatindire ningi kiagera ense yatinda nekiagera twangire komorigi Nyasaye ekero twatigire komorigia nero ototigire bono nakiakorera rero ense ere ekiere oyo ogosoma igakomanya nobani bagokora ng'aki abagambi moro omokutano oyo igo omokutasarinde abagambi moro omokutano oyo mokogambera chintakana nababora kabobe mokogambera bari batenyareti yani ogochiko morigeri nonye enchera esogete kwarora ng'a takonyora 500 arakoeri yaki aya goyete buna monyoncha agiyete amosisano ebibungo 10 na kemo ekine ekiabagambi boka Amos tigatebe abantu nigo bagechete ori okorwanerere kene abu ase ekegambero keregeita nabagechigwa n'oyo ogokwana ekene iyokoigung'a oyere mogambi oyo taisaini koba motureti oyo tigaruo oroche muna bona ari ngocha kobyuka tware lakini ase eng'encho oyo omatonya taimogete agakwana statement yeri konya twaetire oyo ogokwana kene tanya gwanchwa omaete nonya nabarandia nabo naende togoika twara obwang'a osome ekebungo gete yoragara gari omonto
lakini omonto ore moyo Nyasaye gicheke bungo kerikire buku ayesoma ekiagera Jeremia agoteba ng'a Nyasaye gare mamincha yaba bani bari bakoiba amang'ana aye takoiba amang'ana ayesoma oyo okoigwa igwe ekiagera Bibilia ni musema namuna gani ukweli iga abagambi bari batari gokorera ekene bakogaragari-guna baria bagoteba ekene. Verse 11 asayo abagambi unakoreng'ana mwatinda chire abataka inse omotakoire kina kegambu bugambi naende omogambi ogeseri gochaka omotakoboringa igo gatenka nona arungi asinya gose abagambi abange aseng'encho bakoria ekiomosoine ekiomosoerwa kara ase ekina iyagosunduka gososeria ekina gochia ase abatureti ekiagerere tayarorire arabu nakobaura engano yabo ababataka yabebango nebe ekero muragache ona abagambi ekero muragache chinyomba chiamagena abachire yani imoko menyopi ana kero murareme emegono yaino tokonywa divai eyo chinga chichi okonyora gwakani gwe divai eyo okonyora gokaniria obokima bwa ebituma gotebirie ogende obori okonyora gwakani gwe ebinto ao gwakani igu ng'a torara ase enyomba ya echitaeri ekiagera chitaeri nchibwate obokendu bono ebetereretio oagacherwa ya maraba ekiagera afya yao ng'a iyanchete ase amaraba ona abagambi bari omosangerekano oyo Nyasaye bwo buyo bonga abakonye onya abantu mbare barenge kurwanerero n'abagambi n'abataka chintakana n'ababoraka onye taribo 40 verse 23 and 24 Isaiah omonene nigago keye abagambi ona nkobetererie ro monene abakeye baba bosa obe bosa n'abagambi ebina bense boigo baba bosa ona abagambi ebina bense baba bosa buna morochi ensi yaitegendererete abo nigo banga buna ebimeri bisimekire ono omogambi agocha kororokana muna ekemeri gisimekire masomberera bono bitaireti emeri yani getairete emeri buno omwago ogocha iyo gekoguna emeri omonene niga akobaruseria embeo batata torasoma ing'ana erimu naririkire omonene niga akobaguseria embeo omonene agakobaguseria embeo boma yokwoma naborochi eng'ana ogendererete lakini kogenderera kwao nkoiyo ekiagera omonene okoguseirie embeo igebe n'omotureti ore ebe community policing andonsi esochorire onye tori kogamba buya omonene nkogusiare embeo erinde bwome buno obonyansi ono gokoba moyo tenda wema fanya nini takona gochanda abantu namba ibere abagori bamaremo anya gokogoria omonto oboremo gakagaraga amaremo ndoche namanenari anya gokogoria entakana nababoraka kwamogori bake ebinyorori nande kwamogori ase rigori ritaisaini ekiagere tabwati nguru omaete nkoagachore buya lakini tokomenya 5 verse 8 and 9 Isaiah kigere kiabagori amaremo obobe n'obwabwo bakwementera enyomba ase enyomba naende bamentera oboremo ande bamentera naberikire naende bementera oboremo ande bementera oboremo ase oboremo goika bakora asonsi pi erinde ng'a baraboboka ng'erinde bamenye baraboboka ase ense engima ase ekenyoro ekiatorire omonene bw'emegando otianire bona omonene bw'emegando otianire ase Isaya igwete ogoteba ekene chinyomba chinyinge
chinene ne chingiya chinyomba chinyinge chinene naende chingiya goika chitigare bosa goika chitigare bosa chitamenyiri na bantu goika ekiagera otanyora tase enchera ya boronge ekiagera kwaureretie ntakana ekiagera kwaureretie omobaka ng'ekiagera atari na nguru ayagacha lakini komenya ngokoreti ng'aki omaete naye gokoni oboremo nyagokoni oboremo tobase gotaka naende moreng'ani noyo kwaoneri oyo kwaoneri goika akogambere naende goika atware ebinge omonto akooneri omonto oboremo naende koigwa okonyakorarameka ng'a osambire ebinto gochia omochiabwo osambire ebinto kweri yaani timaeti ase akorusi chibesa tomaeti ase akorusi chibesa ng'aki echiakogoreti oboremo nkwamanyete ase aruseti bibilia egoteba ng'a bari bakoonia goika mobense mobabake inu mona gosaba singo lakini aba bakogora barabwo goika bagenderere 28 verse 40 Deuteronomy na mosimeke emesaituni asoro gongorwa ino rwonsi soma ngo 42 chingige nchire Deuteronomy 28 Deuteronomy no koiranerera Deuteronomy 28 verse 41 verse 40 yateba ng'a inamosimeke emesaituni asoro tari eyu eitera akwana igoro ya abagori eitera akwana abagori egochaka straight tera akwana soma 43 agoteba abamenyi bamenyete ase egati yaino abamenyi bamenyete ase egati yaito abo bakorokwa abagori mbaba banene kobabwa bako babanene gotobwa bari twabaoneri korende inwe mogende orenda yoyo kwaonia goika ogendere gokea mobensa ase ba goika mobensa ase bare ebeterereti igo gokwaoneiri omonto takogani motie mane naende rende gokoonia oboremo takoonia oboremo chibesa chinyinge otanyare koboboria okoboria oboremo ngwancheire it is biblical lakini ekero kwaoniri chibesa chinyinge igo chikogosinya kwaborwa ekiogokora gwakwa omonto omotaka 25 verse 23 Leviticus gekiabaonia nateba tindi konya kobasiria ekiagera onde taiyo okorika 25 verse 23 Leviticus ense tekoniwa ebegenderete koba eyoria eyoya oyegora onye kwagorire oboremo torengereri ng'a okoendera kona koba oboire arabu ekiagera ense neyane ekiagera ense neya Nyasaye inwe nigo more abamenyi momenyete ase intwe tomenyete ase ense eye torakora ase ense eyo yonsi moranyore ebe yaino ekero amaremo araonigwe ekero amaremo araonigwe namotigeri ibaga riokoyaboria naende igo gokoni takoni mamiami oni gokona koreng'ana gaki Nyasaye nkonye yaani boremo bwanaro igo naoni ase eng'encho ya okobwateraniwa naende takona koni oboremo nonya mbosa yaani bosa iga bosa abono rende gose nomogaka oteba bono nomaete omogaka nere mambo yote aye nere mambo yote abana bache koenda irende gakaba mambo yote akamura gakorokuna poti iyo kagokani omoruoti okorokwa abung'a Nyasaye tigatanga mang'ana ayo ng'a nkoneri oboremo bwa esokoro naye takona koni nonya mbosa onia ekero esababu ekorete ng'aki bono Nyasaye bwobuya obonge tigatokonye gatokoba moyo tomanye ng'ai no are gatokoba moyo tomanye ng'a Nyasaye natoganetie omaete nachanganyora iga omonto omoriri era nomobekeranie konume amo nobori oruo chake gosuaga ogwaka obori ake gwaka omonto oyo tokomokonya nani nabo obori borabu borarwa amakongo lakini omonto eyere nabagocha buna akorete ng'aki 27 verse 22 Proverbs 27 verse 22 Proverbs
omonto omoriri namubekerania ase konuime Karatiga naberikire nga namubekerania. Aberikire igo. nomubekerania Aye tata. ase konuime Omonto omoriri nomubekerania ase konuime. omoswageranie amo nobo Omoswagerania amo nobori. obori bwaye Ande gwachire obori. tibogosira Oboriri bwaye mbogosira. Igo gokoba moyo. Nyasaye agokonye. Nande kera abanto bakoigwa oboriri iyao kana oboriri bwa echisemi chienseye. Oboriri bwokomomanya Nyasaye. Yani omonto amaete keria amanyete koruriri bakoro. Bono nomotebi ng'ebukungo tebere gochia takoigwa ere nabaririete moina aria konatenga koru bakoro ekinki anakoba koru bakoro kobana tigana arabori abanto bari abanene koru bakoro abasacha nkomina barenge emetu rero rende ige ebinto nabo bire muna koriri bakoro ane tiganda abori koruriri bakoro bari abakoro abakungu nkobeka barenge chirongi rero rende ige ebinto nabo bibwekaine koru bakoro omwana ngoikaransa arenge ekerogo omonto omanene oteneine rero rende aye kanyagoteba ng'ebinto nabo bire koruriri chisokoro chiaito tagotaka gotegerera amang'ana y'ebuku ayancha ayao oboriri nabwobu nakiga kora Sulemani agoteba ng'a omonene ing'a chisemi nobong'aini maete chisemi chira china bokonyora esukuru lakini obong'aini borabwo ng'ai bokoru igoro ancha ring'ana ria Nyasaye ine omonto arachaya ring'ana ria Nyasaye inki omonene aramokorere 13 verse 13 Proverbs. omonto ogochaya ring'ana Monto ogochaya ring'ana nigo arasirigwe na iga arasirigwe na rirerio korende oyokoriroka korende oyo okoriiroka ogochika nanyore eng'eria y'obuya korende oyo okoiroka ogochika nanyore eng'eria y'obuya naye gokoigwa ring'ana ria Nyasaye bori omonene ng'a ninki origetie nkore takona gotenga aro nabo ebuku yateba lakini nende bono aba bakogenda gochichi kanisa echio aba bakogenda aye nkio tari gochiera omaete nuga agokira obwato paka etoigo yaera bono aye ogweka gati kabere okabwatoka erindo ira nonya gochori bari bare ime bono tiganda abori omonto obwate pressure na esukari ore nyagitari noyo obwate pressure na esukari oreka chisukari eyi jiraboka chitire ng'ora atang'ane gokonyu nki oyo ore nyagitari agokonyeru bono rende gote kanisa neritibo ria bedisaida ase obogweni bwakere oborwaire bore togocho erinde puresa ekogaruka onyore no abarandi bare batebi puresa ng'a puresa kaa chini katika jina la Yesu. Abana ba Florence ekero omong'ina aruro nabera nyarekane ng'a korumaega omaete saitani tari kurara nande saitani nanjete gotuomani chifamiri akorora buyekera abantu batuomaine kira benga kurumaega mwara atuomanire mwara agochanire obuna bwobogima kobono nari kobori mosome keremensia isatu eibungo bitatu egoteba ng'achaga mwangane mwanjanera arari ebono mwanchane ase rieta ria Yesu ekiagera Daudi agoteba ng'ase abantu banchaine Nyasaye ochikire ogoseseneka gotari nekerengo abamate babana ba Florence bono Nyasaye bwobuya obonga abakonye ekero mokomenya na abana ba Florence ekiagera ngacha kogundwa ng'ekera abaibori bare moyo ibe bendiri gokunwa lakini ekera abaibori baruro yani ribebe riachaka bunege donda rianya kobinyi pore pore omoali kiabege donda gekoirunya gitari abara kuneri bebe 27 verse 17 Deuteronomy yonye korako kunari bebe riechindakana naye igwero anya korako soete megondo riechindakana no okorema naye igwero aragererigwe aragererigwe omonto ogotuma norobebe omonto ogotuma norobebe bwanchete kona gotuma norobebe rwabagisangi baye aragererigwe
abantu bonsi bairane bateba amina. Igonde bwenzi bwanjete kona gotumana chimbebe ayali ngana ne ri morio kali gokwanuga ngaki chagota abane kurwa seri beberi gokoira no nyore ri beberi lyamerire aserieta lya Yesu. Na Mungu atatenda ekiagera tobwatio marembe ne chimbebe naende igwa bali bagosoa aseme gondo ye chintakana akona kobinya binyi taimangana chintakana ne chiabaiseke taimangana ne chiabamura gicha muateranete okona gosoa buno tagete kiagera ya nonga monene ekiagera no bwate chibesa igona buganko inyoringa emegondo ye chintakana ekina kiabo igoge kugamukoro aserieta lya Yesu. 23 verse 10 and 11 Proverbs. 23 verse 10 and 11 Proverbs. tobaisa gotuma norobebe orokoro gose totumana oso aseme gondo ye chintakana arakora igongikerawe 11 ekiagera omoboria bwe chintakana echi igare ne chinguru era nachirwanirire akorwaniaye igokora arorenga gochiari bogambi moigwanaine naende ororenga gochimoina ambu ya moko igwana naba magistrate naende ororenga gochimaatari nonye nabachachi imbu ya more oinyorenga igoro igerigerereti naende nerera akogambie asomogano bwe chintakana efamiri Bibilia egoteba omonene natinyikera ririga korwasa amaisa abo amakweri takobo nonya nokwe. Mungu awabariki. Get the point. Take a step forward.